algo está que hierve en la olla. Y es el duelo más caliente de la quinta carrera puntuable del Campeonato Nacional de Motocross, donde David Chacón, los hermanos Castillo, La Iguanita, Jim Bailey Pacheco, Glases Jiménez serán los ingredientes de una lucha ardiente en la pista El Pino Racing Tracks en La Vega, en el cruce de Controva, este domingo 9 de junio, 10:30 de la mañana.